Dipu Government College along Amen Chetap Dunlong at Popusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Adim Paledam Sik Lamchak Chipipon 14 Nong Korkanthi constituency along Bangthong Kep Congress Claim Bangatung BJP Asong along Kaching Bedun Socheng Dhenta constituency Parkuk Buso Be Arong along APHLC Kedengamai Kangni Socheng Dhenta constituency Arlo Asontina scheme along ta leader Soatumsi Chupanglim at Pu KSYF Akoy Kipi India Prime Minister Narendra Modi arta Troxikep Mahangkithek Arni Kolonga BJP leader Atum Kepang Thirasai Kedeng DGCSUS KSC KSYC KSU Lapen Kape Kaprek Hampang Songatum Arni Hothepin Pen Kachisong DGC along Charlie Osomatum Bang Paropo Sosie Pan Men Kachithabdun Long Edapan Pinipen Nitrok An Kachisong Kipling Arni Karbiang Nong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Mathaponsi Kachisong along Klam An Nang Paledunsi Men Kachithabdun Long Lik Kedoan Atum An Tame Nili Director of Higher Education Lapen Ministry along An Lo Palelo Lasi penap alom laso order long lute kadokaveta admission long lappo puta lamchak chipipon lapen ladak kelongli atum sitame ning hangpulote daithor government college sitame mo chiklopen men thapponpo lasi hadak tame charlie dunlong poputa pherangkyangnu karbiangno autonomous council CM Tuliram Ronghang pen ningjepon nonna achang liji ke do ana tum hanki admission ka pilabi bhasini liboi pon sir into permanent solution na bangke daga bangke tum ke college bang ko misi sinanglang non kapre college jong si dulo pulong te dak admission long le ding de seat capacity lam do asa kapre ga ding jong si college kapre non education college da government ding ponelo lapen ke ongno college da ding ponelo stan college da ding ponelo lapen rangsina college dong kam da ding ponelo non la public college pen harogat college da ta kapre ding ponje phani li kample mom lo nasi prabin tami halai ta ding ponlo blong te along kapre ke sunong asar anti patumi principal bang alang ni polo science ahin anan bangke asapu katura do kopi athe lada ke lab technical problem itu lahai tami ni tum kopi manangi ni tum rapun pol government pen jingki po ban itu pipo alang lahai apu chupe suyalam kamang apede matilang itu mane principal bangke kaita positive thinking kaita negative thinking lain alam ni tum council pen pima division alam ta lage council alama ba mase RJ la popolote na mafan ini tum ke Karbiang Autonomous Council pen alang khane aprang na release lo laben suspend da claim lo alang khane itu ni tum arona ting pen claiman ji bangke phane claim ba Karbiang long CM ame thang wang masi dadak lam chak pitikang lo je pena bangke order pisi dadak ko anma admission ke long li tum han science pen arts pen commerce tum admission lo tum han ke dadak admission ki joy pensi laben thang a problem bi pen men si admission pipo pun tum karjulong mana pot itum ningarong lo lapen tante CM wang pen lamchak nang chipityang lo tante lamchak nang chipipen sinang tum kachasong inton kokuma non amat ke jong sinil tum CM ni yeteng bangke penap si order nang le popolam no si order no si penap nang elo potang de itum penap bangke la bang so kachasong itum inton ko post tame jong si alang tum pini alam jarang chipita ko tum sini thot potang de aku tum ke lage jeng thnang ko po athema tuma demand mang by any means students get no for labang so pandemic hubake admission ma long lap nang lahalo tuma Dipu Penson Don Terang Report News Fast Karbiang Long MLA Kilik Nangte Bokbom Political Party along ihin Kaching Bedun Thekpon Long Sonsi Pini Phongbirik High School along Kapa Doamay along Bangthong Kep Congress Claim Bangatum BJP Party along Jingbedun Pini Bang Soamay along Doloi Ingti Pen Mai Charipon Chandra Ingti Pen Aluhi Pachini Pon Pini Bang Soamay along EM Raju Tiso Aluhi Aman Pen Chitongdun East Karbiang Long BJP Central Committee Dilip Ronghang Lapen Khojen Tiso VDC Chairman Lapen Kethegi Dingatum Chetongdun Pherangkyang no EM Raju Tiso Pen Kaning Jepon ke কংগ্ৰেছৰ পৰা অলপ আগতে আপোনালোকে গম পাইছে যে 30 জনৰ অধিক ব্যক্তিয়ে মানে যোগদান কৰিছে আমি এমএসিত খেলিছোঁ এইটো আমি 26 পেটত আমি 24 জিকি আহিলোঁ বিজেপিয়ে তাৰে মাজত এটা 4টা আমি এমএলএ আছে এই 4টা এমএলএত আমি 4টা জিকি আহিলোঁ তাৰে মাজত আৰু আমি তাতে কমিশনাৰ আছে টাউন কমিটি আছে টাউন কমিটি যিমান আছে আমাৰ বিজেপি দলে জিকি আহিলে গতিকে তাৰে মাজত আৰু বাকি অপজিশ্যন পাৰ্টিনো ক'ত আছে
সব আমাৰ বিজেপি দলে যিমান যে আছে 26ত আমি বিজেপি পাৰ্টিয়ে কৰিলোঁ সেইটো কাৰণে এতিয়া আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত কাম কৰাৰ ক্ষেত্ৰত বহুত কিছুমান ৰাইজে ভাল পোৱাৰ কাৰণে এতিয়া যোগদান কৰি আছে Dokmoka pen Longkiram Teron News Fast Karbi Anglong. Number 1 Duaramla Mondal Congress Committee Kangdang Amai Kangyalong. Amai Phu Bijoy Teron pen Mai Jepahem Phu Ponsi. Duaramla Mondal Congress Committee Akong Chunbang. David Timung pen Mai ke Phalam Thi Jai Ponsi. Manpeng ke Do Samson Singing Ti. West Karbi Anglong in charge. Aluhi Sarpo Aman pen Chetong Dun. Anparta Sarthe Kramsa President West Karbi Anglong Congress Committee. Hemari Kro, Amri Block Congress President, Hudson Bay Agostining Hi, Singteron Vice President West Karbi Anglong Congress Committee Pen, Danglok Penang Anki Theki Dingatum, Chetong Dunsi, Mayalong, RDP Dun, Lapen, Bangso Mailong, Akaprek a Party Pen, Cheu Ponsi, Keong Dung Congress Asongalong, Chepa Okdun, Lapen, Bangso Mailong Obeki Miatumaphan, Amri Block Congress Ahin Pen, Football Heihui, Hudson Bay Ahin Pensi Pajir Pon. Lapen Kebangji MLA Kilik Along Koson Pensi Congress Asong Pen Kachapa Haidun Jima Aputhak Bidisuri Chethan Pon. Wothat Langsu Pen Rajan Ronghang Mohor Nepbang Protap Kathar News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong Angkangarlo Hospital Pen Kehelo Rongarlo Men Kesu Pen Kapajok Ponjia Phanpura Pini IRCS Pen Dr. Tum Kili Un Ipin Adim Munir atum men kesukiun I aporhut tong sikot pen kesu kachelang jawar sai kawe hospital pen cheheloving doctor atum kile un ipin ademalong kiduk det aradatum phan puma thadamsi Red Cross Society Karbi Anglong District Branch Chunbang Borsing Phangcho hin pen Pater Piponsi National Health Mission along First Aid Medicine akera phan chingki damsi lapen labangso kachengki kachethan dam ateng pen First Aid Medicine Mate Doai Hai Huita Longdam Lu Lasi Prabchin Pen Ronggrup Arlu Kirap Kapalidam Thekji Aphan IRCS Karbi Anglong District Branch along Volunteers Claim Rapet Akorte Injer Kedo Anatuma Phan Kephapon Abirta News Fast Karbi Anglong Ahin Pen Birta Pachetak Pon Manja Pen Dilip Hansi News Fast Karbi Anglong Buso Bearong APHLC Asong Kedeng Ponamai Kang Nialong Mensing Ingling Mai Chari Ponsi Alohia Man Pengatum APHLC Mai Puja Kathar Lapen Kong Chunbang Sarkiri Rong Park Spokesperson Angton Inti Kathar Kursing Timung Rajen Timung Atum Chetong Dun Pen Kedeng Amayalong RDP Dun APHLC Racharia Song 6 Schedular Lo Lapen Inglonga Sophan Kacharai Tek APHLC Asong Along Che Okdunsi Laso Jok BJP Pen Bang Kripli Lapen Congress Pen Bang Trok ASDC Pen Bang Sirkep Atum APHLC Asong Along Chingbe Dunsi APHLC Aphan RDP Dunlo Congress Lapen BJP Along Pen Che OC APHLC Along Che Okdunsi RDP Dun Lapen Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon Fuloni Pen Arun Kro News Fast Karbi Anglong. Association for Justice Development Asong pininingkan isi kecok arni mahang ketek ketalon pon amayalong pen cerok tok amay takideng pon. Bangso amay AJD Mai Pu Angton Phangcho pen Mai Chari Ponsi Kongchun Bang Chesong Kirihan se pen Aluhi Pachini Ponsi Aluhi Aman pen KSA Klembang Pu Barim Bidor Singh Hanse Lapen Chopha Aluhi ITPKA Kongchun Bang Marson Ingti RYA Mai Pu Babu Kiling Aisa Dun Mai Pu Ribiram Rongphar Rong Asar Kam Sing Timung SYJ Mai Pu Longki Sing Naratum Chetong Dun si RDP Dun Bangso Cherok Tok Amayalong Aluhi Sarpo Pen Lam Ke Jaike Nitum Khai So Tumke Kisung Loksi Chetong Nang Lapen Non Nitum Karbiatum Methangadim Kedo Aphan Anta Lapuan Kisung Nang Langputa KSA Klembang Pu Barim Bidor Sing Teron Pen Lam Jaipon Sonsi Kaprek Aluhi Atum Penta Jaipon Lapu AJD Mai Pu Angton Phangcho Pen Kapachini Ponke Nilitu Masong Mahangke Thek Arni Tame Cherok Tok Amai Padupon Lo Athela Dak Lang Milia Hawar Pinyarni Antak Kaching Turasai Thek Pon Long Lelang Lasi Kewangji MLA Election Aprang Lang Milia Hawar Phan Black Topping Atawar Nang Pivek Nang Ji Pusi Rong Kep Sosiara Ratum Kehang Pon Puta Perang Ke Angnu Ningje Pon Lumbajong 19 LA Dipu Anda Lumbajong Constituency Kurilo
tahun parlo nang malang Town ki parlo do lapen rong parlo do. Town ki parlo lake ward number 11. kaman la da pinne ka Ward Commissioner. Ward commissioner lake Sagar Chitri. Langli hela ward commissioner la. News Desk Report News Fast Karbi Anglong. India Prime Minister Narendra Modi arta toxic cap mahang ke thekarni kolonga BJP leader atum kapang thirasai kedeng. Nong ka chathangklong India Prime Minister Narendra Modi arta toxic cap keplengarni pachaton dunsi bithung rengthama constituency arlo kolonga BJP workers atumpen Swachh Bharat Cleanliness athepi en ponsi kolonga hithialong kapang thirasai kedeng pon. Kolonga hithi kaiketa ingthir at klar at dower nangji aphan pura non kewangji arni acheklo ajon bang sitame kapang thirasai dengji pusi BJP workers atumpen pachni pon. Dongka mukampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Pini Karbi Student and Youth Front mate thiek pen ke SYF asonga hin pen press meet padopon kedamtang MP election ahut Socheng Dhenta Development Council ahin pen BJP a candidate Horen Singh Bay aphan support pen aphike Socheng Dhenta MAC constituency along 80% so say arat BJP vote long ponlo setame non head Assam Gov ahin pen kedeng pon arunodoi scheme along kilong vek nang jiabang pubang phi atumaphan PPC song alam pathe pen local BJP a leader atum keklem pontap tarlibdun ahutsi thekpon long lapen school managing committee SMC keseng along setame education act arona tengpen damdesi local BJP leader atum kache jogdun thekdun longlo lapen job card group housing lapen ason kaprek keongdung scheme along setame thetan kachupang lim thekpon longsi KSYF asonga hin pen ningkang samdunde lapen ningduk chepaklang pon lahai hui aputhak CM Tuliram Ronghang alangli kelang ketar libdun jia phansi KSYF asonga hin pen tuning ripon rongmong we pen jersong ingti News Fast Karbi Anglong. Patumyar nikang sam apor malom parphai truck apor ihum scooty Honda Dio gari number AS09E 6550 a scooty pangthek thek the atum inghu pondet lapu a scooty a hemphu songjarong pi pusi pangthek pon lasi theklonga bangaling pusitame bangso 6002639865 nang birta pontame Dipu Police Station along tame lamhoi mate FIR setame pidamlo setame non anta thangna aberta avelang pusi birta nang pali News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Non malam so phan birta inton suna. Come one, come all. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Korkanthi constituency angkang PWD Bokolia Road Division ke Parlo Adim Paglong Kamahawar Dikrut PLP School Lapen Dikrut so Rongkimi an Towar Kaselampon lo Seta Bangso Towar Kaselampon PWD Department Atum Amuke Bangwe Lapen Asai ke Oyajok Ningkan isi pleng pleako Esamwet RV Kejang Kalwar Doanta Langpon Clean lo Laso Ajok Hadagara Datum Kacileng Penangan Kisung Katora Donanglo Laso Ajok Osuka Paglongkam Aro Pen PWD Bokolia Road Division Executive Engineer Aphan Pinpura Lo Setame Pajirdamlo Laana Pita Department Ahin Pen Thangnat Akangsai Padopon Pedetsi PWD Department Atum Asai Ke Oya Puthak Ningkipung Chepaklangsi Pinilethota Osuka Paglongkam Aro Pen PWD Bokolia Road Division Executive Engineer Aphan Alpajir Ponang Koglo Puta Osuka Paglongkam Aro Chunbang Semterang Pen Ningjepon News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Ningkani sia Parman anesan ke cholong jia phan sai chuti ki ponlo sita pining bangso hidiajo sok aphan inki ke cholapsi thek ponlong sai ke tikia ratatum pen ke than ke pachini pon ke lapuson sok ke joinki lake pining derlang ke klang
la ananing kan ke la sonabe mate theklong le sita pininga bangke ke theklong pen pheri memelo sokajo langke thekang lum le akoke ave ponta langke thepen hidi langkang lum pensi labang so inki kiklang nonta penang an asok ke inki choerlo labang so inki ke pathiji aphan bidi long le lang puta sai chitikia ratatum pherang ke aphan pachini pon sonsi lapu agriculture department atum pen keraplong ji aphan si towar sulanglo lapen keraplong ko pusi ning thelo pusi ongdung sai chitikia ratatum chuning ripon news text report news fast karbiang long Pinya Birta Ansi Pajodiglo Dometame